Апарламенттә еилак инарҭбааз аилатәара аартуа Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба иазгәеиҭеит, ҳазҵалаз ашықәс актәи амш инаркны, амҩа-транспорттә машәырқәа ирыхҟьаны акыр угәы зырхьуа аԥсҭбарақәа шыҟалахьоу. Амҩадуқәа рҿы аныҟәара аԥҟарақәа реилагара иахҟьаны иҭахеит хәҩык ауааԥсыра. Амҩа-транспорттә машәырқәа рганахьала азакәанԥҵара арӷәӷәаразы иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа азакәанқәа рпроектқәа Жәлар Реизара ашҟа инаишьҭит. Хочу обратить ваше внимание на то, что в качестве меры реагирования ориентировочно в начале декабря прошлого года, уже исходя из понимания сложности ситуации в течение 22-го года, президентом была направлена инициатива в парламент на рассмотрение вопроса о внесении изменений в некоторые законодательные акты, касающиеся регулирования дорожного движения, правонарушений в этой сфере в частности. В этой связи профильными органами были подготовлены соответствующие предложения, предложения, связанные с, на наш взгляд, существенным увеличением мер ответственности за совершение отдельного рода правонарушений по ходу дорожного движения. Аилатәараҿы хадаратәла иазааҭгылон амҩа-транспорттә машәырқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәра алыршаразы иӡбатәу азҵаарақәа. Иҟаҵан еиуеиԥшымыз ажәалагалақәа. Адепутатцәа гәыԥҩык ирҳәеит автомашьынаҿы ашәарҭадара амаҟа аныҟәгара аҭахны ишыҟоу, иара убасгьы автомашьынақәа рсаркьақәа рырлашьцара апроцент ларҟәтәуп, уажәазы уи иартәоит 35%. Асаркьақәа рырлашьцара зынӡа иаанкылатәуп ҳәа ажәалагала ҟазҵазгьы маҷҩымызт. Иалацәажәеит аныҟәара аԥҟара еилазго рганахьала ахараԥса ашьҭыхра азҵаарагьы. Иахьазы арыжәтәыжәны аԥсҟы зку аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа дааныркылар, 12 000 мааҭ ахараԥса идырҵоит, аха иҟоуп изныкымкәа, иҩынтәымкәа амҩаду аҿы аныҟәара аԥҟарақәа еилазгогьы, дара рахьырхәразы уажәы амч змоу азакәанԥҵара аԥсахра алагалатәуп ҳәа рыԥхьаӡоит аилатәара иалахәыз. Убри аан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба иҳәеит, амашьына аԥсҟы зку аԥҟара еиларгазар, рахьырхәра азнеишьа еиԥшымзарц шахәҭоу. Иаҳҳәап, автомашьына амарка Жигули ныҟәызцо амҩаҿ еилагара дук ҟаимҵазар, даҽакала иацәажәатәуп, аха аҳәынҭавтоинспекторцәа ус рхы анымҩаԥырымго ыҟоуп. Убри аан Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба иҳәеит, амҩаду аҿы аԥҟара еилазго амашьына рныҟәцаҩцәа ирдыршәо ахараԥса ашьҭыхра азҵаара ишазхәыцтәу, избанзар, иаҳҳәап, уи 20, 40 000 мааҭ рҟынӡа инаӡозар, аҳәынҭавтоинспектор аҭыԥ аҿы иара ишиҭаху иӡбар илшоит. Ҳара аибашьра ҳҭахӡам, ҳарагьы иаҳҭахӡам, иахьа ижәны амашьына ҳақәтәаны аԥсҟы ныҟәаҳгозар, ҳашцо, ауаа ҳрысны, ахәыҷқәа ныда инҳажьуеит, абыда инҳажьуеит, рҭаацәа, рыуацәа, рҭахцәа, зегьы-зегьы еибаҭаху ҳауп Аԥсны ахы инаркны аҵыхәанӡа, аха сара сгәаанагарала, абри 48 000 ҳара иаҳцәыӡыз ауааи еибакапануа иҟаӡам, иагьзеибакапанӡом. Убри аҟынтә сара сганахьала ҩаԥхьагьы исҳәон, еиҳагьы еиҳаны иҟаҵатәуп ҳәа, ус акәын са сшазнеиуаз. Аха 48 000 мааҭ, уигьы зынӡа имаҷӡам, насгьы шықәсык бжакы ауаҩы аԥсҟы лныҟәигартә еиԥш, нас ақьаад иахәҭоу имырхуазар, уигь даараӡа ауаҩ изыҳәан иуадаҩуп, ауаҩԥсы изыҳәан. Нас са сазааҭгылар сҭахуп, ауаҩы амашьына бзиа иақәтәои, амашьына цәгьа иақәтәоу. Сара сзыҳәан, гәык-ԥсыкала ишәасҳәоит, еиԥшуп. Амашьына бзиа иақәтәоу пату шиқәысҵо еиԥш, абри амашьына хәыҷык сахьа цәгьазаргьы иақәтәоу пату шиқәысҵо са сзыҟазаашьа дара рзыҳәан еиԥшуп. Убри аҟынтә азакәангьы еиԥшызароуп, еилых ҳамамзароуп. Аилатәараҿы ирылацәажәеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра амҩа-транспорттә машәырқәа раԥырҟәҟәааразы адепутатцәа ирыдыргалаз апроектқәа. Амҩа-транспорттә машәырқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәразы Жәлар Реизара ашҟа инагоу азакәанқәа рпроектқәа ирыхәаԥшран иҟоуп иааиуа асессиақәа реилатәараҿы. Даур Инаԥшьба, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.